Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ya. Nah, di video kali ini kita akan bahas tentang obat batuk yang herbal. Nah, banyak nih sekarang yang tidak mau diberikan obat batuk dengan bahan kimia ya, ataupun yang bukan dari herbal. Nah, makanya itu kita di sini akan membahas nih obat batuk yang berasal dari herbal dan alami ya. Nah, kenapa kok sekarang lebih memilih sirup yang herbal ataupun obat-obatan herbal? Karena pada zaman sekarang masyarakat itu lebih memilih untuk minum obat dengan efek samping yang ringan ataupun efek samping yang sedikit. Soalnya apabila kita minum obat-obatan yang berasal dari bahan-bahan kimia atau bahan-bahan obat, maka efek sampingnya itu lumayan tinggi atau lumayan besar, seperti bisa menyebabkan perut mual, perut nyeri, ataupun juga bisa mengakibatkan nih yang tidak kita inginkan ya, seperti apabila dikonsumsi terus-menerus akan merusak seperti ginjal maupun hati. Nah, oleh karena itu direkomendasikan juga nih sekarang untuk beralih ke produk-produk yang berasal dari tanaman herbal ataupun yang alami. Nah, contohnya sekarang ini ya, yaitu obat batuk herbal dengan nama OB Herbal. OB Herbal ini merupakan obat batuk yang mampu membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan nih. Nah, bagaimana sistemnya di sini meredakan batuk? Nah, kita akan melihat nih komposisinya. Dari komposisinya kita bisa melihat cara OB herbal meredakan batuk dengan cara mengencerkan dahak, sehingga dahak bisa dikeluarkan dan bisa melegakan nafas juga, karena dahak itu tempatnya di tenggorokan. Jadi nafas kita akan merasa terganggu juga ya. Nah, di sini kita akan lihat komposisinya juga nih. Komposisi dari OB herbal ini. OB herbal dalam 15 ml mengandung Zingiberis officinalis rhizoma 4,5 gram atau yang biasa kita kenal adalah jahe ya. Nah, kemudian ada Citrus aurantifoliae fructus 1,5 gram atau yang biasa kita kenal jeruk nipis. Kemudian ada Kaempferiae galanga rhizoma 1,5 gram atau yang kita kenal kencur. Kemudian ada Thymus vulgaris herba 1,5 gram atau yang kita kenal daun timus. Kemudian ada Menthae arvensidis folia sebesar 0,75 gram yang kita kenal daun mint. Nah, kemudian ada Myristicae fragransis semen sebesar 0,75 gram. Nah, ini yang kita kenal biji pala. Nah, di sini ada madu juga nih 0,6 gram dan ada Glycyrrhizae glabra radic 0,25 gram. Nah, di sini yang kita kenal seperti akar manis. Oleo Menthae piperate yaitu sebagai tambahannya ya, minyak mint. Nah, untuk dosis pakainya ini tidak boleh sembarangan. Meskipun berasal dari bahan alami ataupun dari obat herbal, nah dosis pakainya tidak boleh sembarangan ya. Untuk dosis anak-anak di atas 2 tahun sebesar setengah sendok takar atau 7,5 ml. Jadi ini bisa untuk anak-anak minimal 2 tahun ke atas. Jadi dosisnya setengah dari dosis dewasa. Karena apa? Karena dosis dewasa minumnya 1 sendok takar 15 ml dan diminumnya 3 kali sehari. Sama ya, untuk minum dosis anak pun sama 3 kali sehari. Nah, keunggulan dari OB herbal ini adalah tidak mengandung alkohol sama sekali. Jadi halal ya obat OB herbal ini, karena tidak ada kandungan alkohol sama sekali untuk melarutkan komposisi-komposisi obat yang ada di dalamnya ini.
Jadi ini 100% halal. Dan jangan lupa sebelum diminum harus dikocok terlebih dahulu supaya zat aktifnya yang ada di dalam tidak ada yang mengendap ataupun bisa bercampur secara merata terlebih dahulu ya sebelum diminum, sehingga efek yang akan diinginkan itu tercapai. Nah, ini tadi informasi-informasi tentang OB herbal. Nah, terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu ya.